Pe alang litum bahani ri sumatung bang lo nililong poisa kes nang pita pulo lain ta arki dulu arki ta do peme lo asida tebu amasi kes poisa bang nili pidun der lo kes poisa pidun der pen au sama tundam joi lo amat Google Pay long cek lo lang lo awedet media budung han ke cahang alam thege la pulo peni dayak lo lang so long sariali long घटना के भो alam से नीली के खान एक जीपू alam में लासम लो Google Pay alang litum bahani ri sumatung bang lo nililong poisa cash nang pita pulo amasi nili pidun lo aku alang online nang sen pomot online nang sen lo online ta arki dulu arki ta do payment lo asita theu amasi cash poisa bang nili pidun der lo cash poisa pidun der pen au samatum dam joi lo amat Google Pay long cek lo lang lo awedet amasi nili bang api cilang thulo ciri thulo celong dun lo amasi nili long det ma pusi nili cematha office me kali aku laputarang tangolong ta en lo suri si laputa lason lo aputa lason lo rong hang tangolong ta aku dulang mane nili hatum bang na cetong de lo amasi nili pini lasolam thei pacheni alam thei bang lapulo karbi anglong mate dipu dak lo lang solong pen laso homoisa ke do bang anu tinta awareness do nei chere chat nei pusi nili lasohin pen nili hin pen pacheni don lo nili phowe ka bang si nili media hoi pen pacheni iglo lasi media kortit han nili chupasi pini ani media fan pacheni iglo nili hin pen lasi raratum mane ke chere chai phasi nili hin pen pacheni dun lo asolam thai bang athima litum kiduk det arat sai de lasi asasawet jong se diltum phan na scam lo pote ilitum koni ining ke oi ke dugi nili samila son thak pini lasuni tam ki khuti chot tagalang pini tension anton anton sebe cholong le pen la ngilien pen ning duk lo la pen ke aku kar biara doan sebe chere chat nangji pose nilien pen pacheni dun lo lasi automatum arta kona di automaton arta ke nili ke chidam ke inur bang ke ningkan tharok 17 ningkan tharok pulo ko tu arlek la pen ke ningkan Reteroxy inur bang ningkan circle 19 inur bang 17 inur bang 19 lalu inur reng ma asu inur karbio su te latum la bahani len ma mane kon anu ka no mat ke nili tumbang ke hani wet si theklong sita me latum agrup the obon athema arjulong u ko mane auto driver unda nang khano bang do lapen ke ko mane han sen po paisa le directik la sonsi mane khobor long u la si non di pulong jum plub lo la so homoisa la so kes la si anu tim sami ke ciri pasti nilihat bersame tuning rilo pasti ni jom do le si nili ke provek ajo ini si rar fan kacing hona ajo ini nilihin pasti pasti ni dun pemelo la so alam he bang ahok alam si nili ki pulo la si approve ta theklong lo nili media to mata paklang lo la si media to sami chini lo la si nili phan non nang abdi sabe nili ahok alam si ke thanun lo la panel alam ke